Nyob zoo na, qhov no ces, qhov no mas yog nplej na yom, yog nplej cov nplej ib tug yub na yom, thaum uas cuag ces rau ib tug ib tug thiab ob tug xwb, tab sis txog thaum zoo mas nws kuj zoo kawg nkaus thiab na, tsheej pob tsheej pob tsuag no thiab na. Cov no yog nplej ib tug yub os. Tej lub teb chaws ces cov cog cov ib tug yub xwb ces koj tso ib tug xwb ces lwm hnub ces nws muaj peb tug plaub tug xwb na, tab sis cov no ces hais tias tsis zoo los yeej zoo qoob kawg thiab na yom, tsis ua nplej los yog ua pob kws los yog ua zaub txhua tsav txhua yam na yom. Cov no ces cov nplej uas ib tug yub xwb tab sis mas nws kuj zoo zoo npaum li no thiab na yom. Thaum cuag ces tso ob tug ob tug xab phob xwb na yom. Yog cov loj ces ib tug, cov me ces tso ob tug xwb, tab sis mas thaum nws zoo tuaj ces nws zoo tas zog li npaum nkaus cov nplej tso plaub tug tsib tug peb tug plaub tug ntawd thiab na, cov no zoo. Teb chaws no ces tsis hais ua nplej los yog ua pob kws ua txhua tsav txhua yam, zaub los me kua txob me lws txhua tsav txhua yam los thaum koj ua ces yeej zoo tas zog li os, zoo li os peb pom no na. Ces hais lus tag nrho tias yus yeej tsis qaug zog kiag li na. Ces koj ua ntau los yeej tau ntau, ua me los yeej tau me na, tab sis mas peb ces peb kuj tsis ua ntau npaum twg thiab. Kuj yog tias tsis ua hlo thiab yom, kuj ua thiab na, yeej ua kawg thiab os, yeej ua kom yus ua txaus noj txaus haus thiab xwb na. Koj ua ntau los koj khwv xwb ne yom, yus khwv xwb ces sab sab yus thiab, yus khwv dhau lawm ces yus kuj ua xab phob txaus noj thiab ua txaus noj txaus haus xwb os, yus kuj muaj ua txaus noj txaus haus. Cog qoob cog loo los kuj tsis cog ntau ua lwm kiag na yom, yus tsuas yog cog xab phob txaus noj txaus haus xwb na. Ces muab hais ces kuj zoo tas zog li thiab os, yus kom tias tsis zoo li lwm tej teb chaws tsis muaj noj tsis muaj haus na yom. Kuj tsis zoo li ntawd thiab, nws yeej yog ib zoo kawg thiab na. Yus ua yog yus ua kom txaus yus noj yus haus xwb ces yus li ntawd xwb ces ok los. Cov nplej ces kuj zoo li no thiab na, tam sim no ces nplej twb pib zoo twb huam huam tas zog li na yom. Huam tas zog li los. Yog ncig hnub tam no ces muab hais ces kuj sab kawg kiag thiab na. Tab sis mas muaj tej lub teb chaws ces yog cog cov nplej ib tug yub xwb los no ces thaum koj cog ces ib tug ob tug xwb, tab sis thaum huam los nws kuj tsis tau huam zoo zoo thiab huam ntau ntau tsheej pob cog no, tab sis ntawm peb no ces yeej zoo nkauj kawg na yom, yeej huam huam thiab cov nplej yeej loj loj no na yom. Yeej zoo thiab yeej tsis, koj yeej tsis hais tias ua tsis laib no, koj yeej ua ces yeej laib kawg. Tab sis yus tsuas yog tias ua txaus noj txaus haus xwb os, kuj tsis tau mus thov leej twg noj na. Yog koj muab xav rau ib co teb chaws koj ua los yeej tsis tau li, koj muab cog rau hauv los tsis zoo li, ho lwm hnub es txog caij txhawv los nws yeej tsis txhawv li na yom, yeej tsis muaj nplej li, muaj pom nplej xwb mas tsis muaj nplej li no mas kuj nyuaj kawg nkaus thiab. Tab sis mas ntawm peb teb chaws no ces kuj tsis ntshaw leej twg noj thiab, yuav kom muaj muaj tshaj plaws kuj tsis muaj muaj tshaj plaws, tab sis txaus noj txaus haus na. Thiab kuv coj los qhia peb sawv daws paub ke tias peb cog cov no yog nplej ib tug yub na, cov nplej ib tug yub no yog nyob ntawm yus av zoo na, yog yus av ntxim. Koj teb chaws hum ces koj cog yeej zoo na, tab sis mas no ces muab hais ces peb lub teb chaws no nws kuj hum rau cov nplej uas ib tug yub xwb os. Cov nplej cauj no yom, cov nplej cauj uas ntau ntau tug yub ntawd mas kuj tsis paub tias puas tau cog zoo li cas, tab sis yus lub teb chaws hum cog lus cov nplej twg ces tsuas cog xab phob cov ntawd xwb na. Ntawm peb no ces kuv qhia tias peb cog nplej ib tug yub xwb os. Cov ib yam ib co nej xav paub hais tias nej tej teb chaws ua noj haus li cas na yom, ces los nrog kuv saib tau na. Nplej ib tug yub los yeej zoo zoo npaum li no li na. Zoo kawg li os. Yog zoo nkauj tas zog li thiab na. Hais tias tsis zoo no los yeej zoo kawg li thiab os. No ces kuv thaij peb saib no na, es tso thaum nws cov nplej nws txhawv na yom, nws tawg paj thiab nws txhawv tuaj thiab thaum yuav mus hlais na yom, ces kuv mam li rov qab thaij peb saib dua na. Yeej zoo kawg li os, nplej ib tug yub ces yog tias nws huam thiab nws zoo npaum li no ces yeej yog zoo kawg li na. Cov no ces thaum cog ces koj rau kiag ob tug xwb na, rau kiag ob tug, cov me ces rau kiag ob tug, ho cov loj ces rau kiag ib tug xwb, tab sis mas muab hais nws kuj zoo kawg nkaus li thiab na, kuj tej tsob loj loj npaum li no thiab na. Zoo tas zog li thiab os. Yog zoo hais tias nyob rau cov teb chaws sov na yom, cov teb chaws sov qoob tsis zoo mas koj rau ib tug yub thiab ob tug yub xwb mas nim hnub mas nws yeej tsis loj los ntau kawg los muaj plaub tug thiab tsib tug xwb na yom, nws tsis muaj qhov ib tsob ib tsob ntxhov poog cog no na, tsis muaj cov ib tsob tsob cog no li. Yog tias nyob rau tej teb chaws nws tsis ntxim ces cuag los yeej tsis tshaj tau noj na, thiab yeej tsis zoo npaum no thiab. Txawm nplej los thaum hlais los muaj koj muab tso tug tso rau tug ces lwm hnub ces muab tso tsob nplej xwb na yom, tab sis no ces tso ib tug ob tug xwb los thaum nws zoo tuaj na yom. Tib no ces nws zoo li no tej zaum nws yuav tsis muaj ntxim na, zoo li no ces kawg no ces cia li loj ces cia li txhawm xwb na. Ces peb los saib li no na yom, saib no ntej os, saib no ntej tso thaum cov nplej nws txhawm thiab peb tuaj hlais nplej na yom, ces kuv mam rov qab thaij rau peb saib ua ke os.